Karbi funny video kelang longverji aphan Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe lo ma? Lapen bell icon ta beret lo. Wow. Non ephong election sita nelitum KK ruling party si hailipo. Ahok lo nanglitum non ephong election pusitame nanglitum KK ruling party mate kilu kangtang aparty atum si haidet tahai. Athe nanglitum Karbi Anglong kachari keme ajoksi mate Karbi Anglong pachingthur-o apotsi non puta la neli hem athengno tovar ke barak thanglo. Non ke school kedun ale ave pusi osomar atum arong arong anut anut osomar atum chethan jolo. Non ke ok kitur ok kiri si ale domu lake cholong daprang pusi chethan jolo. Charli do-o atum aphan pusitame voreng varsai pipedet titi apotlo lake. O nangthengji te nangtheng rano, nangpamji te nangpam rano pu alam komat ma jong kaningje titine detlo ne. Lahai ke lam kejoilo. Penang lethot sitame KK party si chehai lethot lipo, penang sitame lang-o he, lang-o he. Ilitum mente la regional party an ta kachiputot. Ake-ik apot akelok, akelir apot ake-ang. Kaita lake chiputot, kaita lake chiputot, kaita lake chiputot, kaita lake chiputot henlo kethek nangtum. Non pen le matha pameka ke pulote mo arnisi Karbi khebir det ane dokrai lang ke, langme dur pong ke. Komat ma alangli along kachelangdun lake inut Karbi akhei kalilo puta ningje abang do-etlo, nangklangbom tanglo lapuson amonit. Hemprek amen pen nanglitum Karbi akhei pen phongko-an lo pachobaipo, phongko-an lo pachoraipo. Nangthantha. Nanglitum mesen akam klem pusonte nanglitum vote tame nangchohang joklo di. Nelitum methang masi nanglitum aphan vote nangjokpreji. Inut bak mesen akam klem pulote lahane bidi langno klemdunvekpo nanglitum. Thekpik pisi kachitin ne pini usu yon thi tume. Longle kejor reng tonte bomlang pulote mo methang kedo adim anta avedet nang mo arnisi ke. Mo ke phober kedo dam adim anta avedet nang. Regional party an chesorsa rat chesorsa rat ke kopi an le longjilang, ilitum Karbi akhei kevirlo akamlo. Matha krang akam li nangtum. Ancholing amat he. Neke lam ta soirere lo, lam ta soire ta lakhui pu madu ta chini-etlo. Neke poka chokor thulaplo, lam soi chomu pen nangthan nangtum aphan. Arju thekthe arjunon. Arju thekthe te ha mekjam jono. Lasi pini pen ning thelo ko anta. Pini pen ning isi dopo pusi. Kadokave aphan ning chethelo pini pen ne. Ning isi ke kedo kenangsotlo ili Karbi akhei atum ke. Ning isi do thekthe pute. Nangmeng nanglok ari kadokave ta. Nangri ane chardep ning pu chini ma. Kanghon pen. Alam le he. Rat atum, Jonasing Rongphar aphan an dialogue kamari thek apot channel subscribe pitha. Lapen Facebook page along ta follow duntha. Kanghon pen lake ilitum follow dun rengpo. Ahoklo, ahoklo. Channel sitame subscribe pipo. Lapen Facebook page sitame follow pipo.